Helo, ni di'r PWLLFILOD. So, ni'r band cynta rap Cymraeg. A pan ni'n gweithio pobl fel middle class a steddfod a peth fel yna. Scum. Ie, pan ni'n gweithio nhw bod ni'n rapio Cymraeg, nhw methu credu'r peth. Fel teulu a ffrindiau ni gyd. Ie, oce, fel nhw, whatever. Ond mae pobl actually methu credu bod ni'n rapio yn Gymraeg. Cos di pobl ddim yn dallt pobl gwyn yn rapio hefyd. Just yna chdi yndi, mae'r angst yna chdi. Diolch yn rhywbeth tu allan. Mae hip-hop yna chdi yndi. Fi o fod gwynau, hwnna yw line fi, oce? Anyway, ni yn win, a ni'n rapo. So what? Ond da ni'n really gwyn. Pobl yn meddwl bod ni win. Just achos o fod ni'n edrych. Da ni yn win. Da ni'n really gwyn. Dim really. Ti di gyro'r goron yn steddfod Rhyngol. Oedd y chwaer dim di Oxford. Mam a dad fi'n brif athrawon. Okay, so you're working class? Middle class. Upper middle working class? Yeah? Okay, so dyn ni'n win, dyn ni'n dosbarth canol, upper middle working class, whatever, okay, ond ni yn rebelio. Ai, ti di smocio spliffs a falle do? Ai, do, nes unwaith. Ond licio fo. Ond do'n i'n meddwl yn rhegi a beth na. O na, sy'n ofn dyn ni, neu drugs, neu regi. Dwi bach yn ofn, nain o gwestiwn hwnna dra. For God's sake, ond ni yn rebelio fel... Fuck your system! Ni'n eitha brofiadol nawr fewn y sîn, ni wedi gweld lot, ni wedi wneud lot. Ai, dwi wedi bod mewn 37 o fandiau indie rock. Ai, dwi wedi bod mewn 19 grŵp indie, a 3 grŵp swisbab yn bes rhwng Betws o Coed allan rost. Fel ni'n 19 nawr, a gyda'r aeddfedrwydd newydd ma, ni wedi cael gwared o fel y gitars a'r drums a stuff, a ni mewn i barddoniaeth y stryd. Sick, man. Wicked. Put it in your basket. Get fucked. Shit. Sorry. Ie, so ni'r band cyntaf Cymraeg hip-hop erioed. Be am tystion? Pwy? Ysio chwarae album eich ddysg dwytha? Nid taw demos ti hwnnw? Fel sy'n o gen o drwg, Pebble Pew, Treihwr Doeth, Dau Cefn. Cofi Bach, Tew Shady. O ie, perthyn i fi. Yn ti hynna'n athrapio am heddwyn ar Can i Gymru. Class. Oce, ni'n win, ni'n dosbarth canol, a dim ni'r band rap Cymraeg cyntaf erioed. Oce? Ond, ni yw'r un mwyaf diweddar. So mae'n gofod cyfri am rhywbeth. Ie? Aye. Check it out. Chdi chwarae clip rhywbeth? Wiki! O, dyn ni'n rapio. Ti nain a tai ddim yn licio. Dyn ni ddim yn canu werin, dyn ni'n canu am y werin. Bobl, bach y byd, pobl mawr, a pobl seis normal. Ar y stryd, dyn ni yma i ddod â chi yn hyd. Dwi'n y band, ond dwi'n just yma jecio tryglada a ballu herwydd di rapio ddim yn un o'n gryndera fi. Wiki! O, dyn ni'n odli. Fel well-oiled machine. A rhoi lines i fyny un ar ôl y llall. Tydw i ddim yn gas. Na wa, ti yn crazy. Ti'n cofio my speed. Na, o'n i'n hammered. Oh, what a legend. 1, 2, 3. Be ti'n neud? Ffagwn de? Na sut mae gwn yn swnio fel. Mae hwnna'n wyth a 12 gauge ar yw hunt. Ti'n mor middle class. Be o ti'n neud? Machine gun de? Dwi'n meddwl am machine gun, ysyn nhw? Machine gun wyth a... Gan i wneud un arall? O, hwnna bach y shit.